من كتاب صفة الصفوة للإمام أبي الفرج عبد الرحمن بن علي بن الجوزي نفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين. الطبقة الأولى من الصحابة: سيدنا عاصم بن ثابت ابن قيس رضي الله عنه يكنى أبا سليمان، شهد بدرا وأحدا وثبت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم يومئذ حين ولى الناس وبايعه على الموت، وكان من الرمات المذكورين، وقتل يوم أحد من أصحاب لواء المشرقين مسافعا والحارثة. فنذرت أمهما سلافة بنت سعد أن تشرب في قحف عاصم الخمر، وجعلت لمن جاءها برأسه 100 ناقة. فقدم ناس من حذيل على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقدم ناس من حذيل على رسول الله صلى الله عليه وسلم فسألوه أن يوجه معهم من يعلمهم فوجه عاصما في جماعة، فقال لهم المشركون: استأسروا فإنا لا نريد قتلكم، وإنما نريد أن ندخلكم مكة فنصيب بكم ثمنا. فقال عاصم: لا أقبل جوار مشرك، وجعل يقاتلهم حتى فنيت نبله، ثم طاعنهم حتى انكسر رمحه، فقال: اللهم إني حميت دينك أول النهار فاحمي لحمي آخره. فجرح رجلين وقتل واحدا، فقتلوه فأرادوا أن يهتزوا رأسه، فبعث الله دبرا فحمته، ثم بعث الله إليه سيل في الليل فحمله، وذلك يوم الرجيع هكذا رواه محمد بن سعد. وعن بريدة بن سفيان الأسلمي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث عاصم بن ثابت وزيد بن داثنة وخبيب بن عدي ومرثد بن أبي مرثد إلى بني لحيان بالرجيع، فقتلوهم حتى أخذوا أمانا لأنفسهم إلا عاصما فإنه أبى وقال: لا أقبل اليوم أهدا من مشرك. ودعا عند ذلك فقال: اللهم إني أحمي لك دينك فاحمي لي لحمي. فجعل يقاتل وهو يقول: ما علتي وأنا جلد نابل والقوس فيها وتر عنابل، إن لم أقاتلهم فأمي هابل، الموت حق والحياة باطل، وكل ما هم الإله نازل بالمرء والمرء إليه آئل. قال: فلما قتلوه قال بعضهم لبعض: هذا الذي آلت فيه المكية وهي سلافة، فأرادوا أن يهتزوا رأسه ليذهبوا به إليها، فبعث الله عز وجل رجلا من دبر فلم يستطيعوا أن يهتزوا رأسه. رواه أبو يعلى الأصبحاني. Masya Allah. Sayyidina Asim bin Thabit, ya. Seorang sahabat mulia bernama Asim bin Thabit bin Qais radhiyallahu taala anhu. Ya. Beliau orang Madinah, ya, berarti Al-Ansari, ya, sahabat dari golongan Ansar, dari golongan Aus, kabilah Aus. Beliau ini termasuk orang yang pandai di dalam memanah. Kunyahnya beliau dipanggil Aba Sulaiman. Beliau hadir peperangan Badr. Beliau juga hadir peperangan Uhud, Badri. Wa thabata ma'a Rasulillah yauma idzin, dan beliau termasuk orang yang tetap kokoh bersama Nabi, enggak kabur, enggak lari ketika Uhud. Ketika Uhud itu kan ada terjadi kekacauan, serangan dari belakang. Orang-orang pada bingung, ada yang lari ke sana, ada yang lari ke sana. Ini Asim bin Thabit, beliau tidak pergi kemana-mana, beliau berada di sebelahnya Nabi SAW. Bahkan beliau membaiat bahwa tidak akan berjanji untuk menolong Rasulullah SAW. Wa baya'ahu 'alal maut, beliau berbaiat kepada Nabi untuk mati di jalan Allah Subhanahu wa taala. Ya, wa kana minar rumah al-madhkurin, termasuk daripada golongan orang-orang yang memanah. Wa qatala yaum Uhud. Nah, ini sebabnya beliau, kejadian yang berkaitan dengan wafatnya beliau. Ketika beliau di perang Uhud, beliau telah membunuh orang-orang yang memegang liwa, memegang panjinya orang-orang musyrik.
Ya, siapa namanya? Musafi' wal Harith. Ya, seorang namanya Musafi', ada lagi Al Harith dari golongan orang musyrikin di perang Uhud. Akhirnya ibunya tahu anaknya terbunuh. Ibunya siapa? Ibunya Musafi' dan Harith ini tadi. Kesel ibunya, marah. Dia bernazar, saya akan bunuh itu orang yang Asim bin Thabit, tahu dia mau bunuh itu Asim, dan bernazar saya akan membunuhnya dan meminum dari apa namanya, tengkorak kepalanya, meminum arak dari tengkorak kepalanya. Itu menunjukkan apa namanya, mereka membalas dendamnya benar-benar puas. Orang yang membunuh anaknya bakal dibunuh, kepalanya dihancurkan, dipecahkan, tengkoraknya dijadikan buat minum arak. Saking keselnya. Ketika ada orang, makanya kan disebut antashraba fi qamhi Asim al-khamra. Dia akan meminum di kepalanya Asim, maksudnya di jumjumahnya, kepalanya, minum khamr. Wa ja'alat liman ja'aha bi ra'sihi mi'at naqah. Dia bernazar atau dia juga memberikan sayembara, siapa orang yang mendatangkan kepalanya Asim maka akan diberikan 100 unta. 100 unta. Satu unta aja berapa ya? Anggap 30 juta. Berarti berapa ya? 3M. Siapa yang gak mau? Cari dia. Nah, akhirnya adanya perencanaan untuk membunuh daripada Sayyidina Asim ini. Faqadima nasun min Hudzail. Ada beberapa golongan dari Hudzail qabilah datang kepada Rasulullah. Fasa'aluhu an yuwajjihahu ma'ahum man yu'allimuhum. Mereka minta, Rasulullah, kita pengen ada orang-orang yang engkau utus untuk mengajarkan kita, kaum kami ingin belajar tentang Islam. Rasulullah paling suka kalau ada orang ingin meminta untuk diajarkan Islam. Maka Rasulullah mengutus sekian orang. Ada yang mengatakan 7, ada yang mengatakan 8 atau 10. Riwayatnya 10 orang. Kalian 10 orang, ayo pergi ke sana, tapi hati-hati, kata Rasulullah SAW. Fawajjaha Asim wa jama'ah fi jama'ah. Asim termasuk dari jamaah tersebut. Faqala musyrikun, ketika mereka sudah di sana, mereka langsung mau nangkep, lihat gerak-gerik agak aneh, mereka semua waspada. Lari dari mereka, berusaha lari dan menghindari penangkapan dari orang-orang muslimin tadi mau ditawan mereka semua. Mereka lari ke arah gunung, artinya kayak bukit gitu. Mereka semua di situ. Kumpul tuh 100 orang lebih yang ingin menangkap mereka yang jumlahnya 10 orang. Kata orang-orang musyrikin, ini kisahnya. Orang musyrikin mengatakan, "Istasiru fa inna la nuridu qatlakum." Kata orang musyrikin, udah kalian nyerah aja. Kami ini enggak pengen bunuh kalian loh. Terus kalian mau apa? Kami hanya akan menjual kalian kepada penghuni Mekah. Ya sama aja bohong. Enggak dibunuh oleh kalian, dibunuh orang Mekah. Mau diapain emang di sono? Mau dipajang? Bakal dijual. Dia dapat duit, kita yang mati. Enggak, mendingan enggak usah. Enggak, kita enggak percaya. Wa inna man nurid an nudkhilakum Makkah fa nusibikum thamanan. Kita dapetin duit. Faqala Asim la aqbal jiwar musyrik. Saya enggak terima ya pertolongan atau orang musyrik yang mengatakan seperti Anda, enggak percaya. Wa ja'ala yuqatiluhum. Merang, habisin semua, dipanah semuanya. Kena berapa orang? Ya. Thumma ta'anahum hatta kasara rumha. Kalau enggak bisa pedang sampai habis anak panahnya, pakai rumuh, pakai tombak. Terus dia membunuh atau berusaha untuk melawan mereka. Ya, sepertinya perlawanan yang sulit. Jumlah banyak, mereka pakai kuda, pakai apa? Sampai terakhir dia lihat bahwa dirinya bakal terbunuh. Dia berdoa, Allahumma inni hamaitu dinaka awalan nahar. Ya Allah, saya di awal siang ini melindungi agamamu, maka lindungilah dagingku di akhir malam. Maksudnya apa? Meminta kepada Allah, aqsam ala Allah, meminta kepada Allah untuk tubuhnya tidak disentuh oleh orang-orang musyrik. Ya, minta kepada ya Allah jangan disentuh. Jadi jagalah tubuhku enggak disentuh oleh orang musyrik. Saya enggak rela. Padahal kan posisinya begitu, gimana caranya enggak dibunuh orang-orang musyrik? Minta sama Allah. Setelah beliau meninggal, yang lain nyerah. Ya, Khubayb, Umar Thad, Zaid bin Dithinnah. Dan Marthad itu ada 3 orang yang nyerah, yang lain terbunuh, 7 orang terbunuh. Kalau mereka jumlah 10, 7 orang terbunuh, 3 orang nyerah.
Satu orang ngelihat bahwa mereka ini taunya diikat malah mereka. Lah, katanya aman, ternyata diikat. Dia ngelawan, dibunuh juga. Jadi tersisa dua. Dua orang ini doang yang dijual ke orang Quraisy. Ujung-ujungnya juga terbunuh. Ya, Khubayb bin Adi dan juga kalau tidak salah si siapa namanya sahabat Zaid ibn Duthina itu dua itu. Zaid ibn Duthina dan Khubayb bin Adi yang terjual di kota Mekah. Dan ujung-ujungnya terbunuh juga mereka. Ada kisahnya sendiri nanti. Ini kisah Asim dulu. Dan setelah mereka membunuh Asim, mereka tahu, wah ini kepalanya mahal nih, 100 onta. Ayo kita mau bunuh dia. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala terima doanya dia. Apa? Allah jadikan hewan-hewan disebut ini ad-dabr. Ad-dabr di sini kayak tawon yang gede-gede, hitam-hitam. Tawon besar yang hitam-hitam itu ngejagain, jadi banyak ngelilingin tubuhnya. Takut mereka. Kalau deketin nanti disengat. Kata mereka tunggu aja. Nanti juga malam, yang namanya tawon kayak gini, sebentar malam pergi. Kalau udah pergi kita ambil badannya. Nunggu malam, sebelum datang malam Allah Subhanahu wa taala kirim apa air ternyata. Datang sail kayak banjir. Itu datang, mereka minggir. Ada air gede. Itu tubuhnya dibawa oleh air tersebut. Kemana? Hilang. Enggak ada yang tahu kemana tubuhnya. Allah Subhanahu wa taala ambil, selamatkan dari orang-orang musyrik sesuai doanya dia, enggak mau disentuh oleh orang musyrik. Subhanallah. Ya, itu Asim bin Thabit itu beliau. Ya. Begitu. Beliau juga ketika berperang seperti itu beliau membawakan syair Allahumma inni ahmilaka dinak fahmili lahmi, jagalah dagingku, maksudnya jagalah tubuhku untuk tidak disentuh oleh orang musyrik. Ma'illati wa ana jaladun nabilu wal qawsu fiha watarun anabilu illam uqatilhum fa ummi habilu wal mautu haqqun wal hayatu batilu wa kullu ma hammal ilahu nazilu wal mar'u bil mar'i wal mar'u ilaihi ailu. Makanya di cerita yang terakhirnya dengan riwayat yang lain, tapi maksudnya sama, bahwa ketika selesai mereka dibunuh, ini yang disumpah atau yang ada orang Mekah, Al-Makkiyah, itu Sulafah, dan nama perempuan itu Sulafah. Ini yang dijanjikan nih, bahwa bakal dikasih. Fa'aradu an yahtazzu ra'sah, mereka pengen memenggal kepalanya, biar ngambil kepalanya aja, ngapain badannya? Kan diminta kepalanya doang. Mau mengambil kepala, tapi apa? Ba'athallahu azza wa jalla rajilan min dabr falam yastati'u an yahtazzu ra'sahu, enggak bisa. Dan diselamatkan dengan adanya sail. Dah dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Akan subhanallah. Ya, doanya mereka diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala, tetapi tetap kenapa enggak doa biar selamat aja? Enggak, mereka pengennya meninggal di jalan Allah. Ya, karena mati itu pasti datang. Tapi meninggal di jalan Allah, mati di jalan Allah, mati syahid untuk Allah Subhanahu wa taala itu adalah suatu kemuliaan besar. Makanya mereka tidak meminta hanya selamat saja, tetapi kalau udah tahu dia bakal mati syahid, dia meminta kepada Allah sesuatu yang di dalamnya ada kemuliaan. Radhiyallahu taala anhum wardahum. ربنا انفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا ربي فقنا فقهنا وقرابة لنا في ديننا معاني القطر ينفع وذكر ربي وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وأخلا الأتقياء علما نحظى بالخير ونكفى كل شر ربنا واصلح لنا كل شؤون وأقر برضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر واستر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام شرفاء وعلى الصعب المصابيح الغرار اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم